Di ma ka dicari pitih bali rokok, wah. Dari tadi ndak marokok, sia makan ko, wah. Ndak ado urang ka lewat tu ka palak ko. Wai. Lah ka azan urang tadi lah. Hah, ndak marokok je lah. Baa caro e ko. Ndak ado urang ka pajak rokok ko. Eh, mano lah siko lu? Caliak juo urang lu. Eh. Ama lu urang ka dicari, ka dipajak ko yo. Hah? Tu, batua eh urang pulang rantau tu mah. Batas-tas ke lewat sawah bala caro ko. Ko bisa mintak pitih ko mah ko. Wai. Ha, ko padiah pitih masuak ko. Op, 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 op. Ah, berhenti, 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 berhenti. Apo, Bang? Dari ma ko? Hah? Jalan nan tu dia ko, ko. Gagah setelan ang tu ko. Banyak pitih ko nak. Ma gagah mah deko je, yang gagah tu si Bang ko. Tu urang pulang rantau liau tu basipatu, batas, bajam. Malo, baru patang ko denu. Ado kok satang, kok lah. Ado kok lah. Sia makan kok lah. Ado kok lah. Ado kok satang lo gitu. Ado kok lah. Lu pakuan dia, Bang. Ndak, Bang, ndak, Bang. Ah, ni sekolah, ni sekolah. Naik ke sekolah coba. Bang. Lawan jo. Tadi lu kok lu ah. Ado pitih, Bang. Wah, pulang di kantor, di ma mantau ang yo? Di nantu. Ado pitih. Di ma mantau ang ko? Di marantau, Cang. Urang marantau pulang kayo urang. Bansaik tu ah. Awak je ongkos ah, numpang juo di bank ko. Tapaso jalan di sinan tu, Bang. Agak 10.000 dah tu, barokok lah. Ado pitih, Bang. Baa awak marantau ko. Mangaja di rantau nyo. Urang rantau karajo lah macam pitih nyo banyak. Iko pitih pulang tu. Eh, kena dah. Ndak ado pitih, Bang. Agak 5.000 dah tu. Ndak ado doh. Baa awak ang ko. Dia kena gaji kan yang tau? Ndak, Bang. Masa ado pitih jang pulang tu? Ndak ado pitih doh. Ado batua-batua? Ndak, Bang. Ni tahu urang Saden ko? Ndak tahu, Bang. Ah, tanyo tiok suduik kampuang lah. Ako nan Indra Sagon tu, dang. Alah lapan ikua ayam mati di dang ko. Iyo. Iko. Iko lo, dang. Ti, dang. Ndak ado pitih, Bang. Baa ang ko. Marantau di jauah. Tapi dah pitih lah pulang. Tu apo je nan bawaknyo? Ndak ado, Bang. Lai tahu hobi den? Ndak tahu, Bang. Mancebuak je pasal bateh je, tu hobi den dang tu. Jaleh dang. Dah tu, Bang, pitih lah 2.000, Bang. Ambiak lah, Bang, Bang. 2.000 nyo? Yo. Tadi dah tu suruah kancang, Bang, 2.000 nyo. Agiah den. Ndak, Bang, dah, biar lah, ambiak. Eh, biar, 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 biar. Iyo, iyo, Bang. Eh, apo ilang lai? Ambiak lo liak, siapa lagi ambiak lo liak. Apo ilang lupo lai? Apo ilang, Bang? Eh, kau, apo ilang lai? Ladiang mah. 2.000 angkek pitih yo. Lah rantau lo namo e ko. 2.000 ko. Rantau di jauah, Cang. Patuik dek sawah marantau yo. Bantuak ni steady yo. Lumayan tu mah, dak kuat ko. Hah? Lah pulang sapi marantau mah. 2 ari paja ko marantau yo. Deh. Ah, bilo pulang? Baru tadi rumah, baru tibo rumah, rumah. Baik di kampuang, barantau gitu lai. Oh, ba ko baik lah di kampuang? Di kampuang tu ado urang di sinan tu dia, di palak urang, Wak. Ba mau dipaja tu? Batato-tato, eh. Tato tu gaji, ladiang. Oh, payah, eh. Takuik lo semua, eh? Awak di kereta tu jamek, namo ngenek bang tu. Ah, aja tu, eh. Kadi gaji kapalo tadi. Ma telok tu? Ah, bisa ditunjuak urang tu? Hah? Baco nunjuak urang, urang sinan tu mah. Bajalan lo sinan liak, latiah awaknyo. Ah, beko lah, nak. Nak minum nak? Dah roh, pitih dah roh, baco minum, jadi palak tadi mah. Tampang lai ngeri keren pulang rantau, eh. Abang samo lo je, itu lo kecek tadi ka awak mah. Tampang lai keren-keren aja. Kalau lo semak ko. Si gawa lai basalang lah ko. Basalang ko, ko si gawa ko. Dah basalang, manga basalang si gawa. Oh, iyo, iyo, iyo. Baju dia aku mau, eh. Kadang-kadang todong ade. Dia kan todong tadi mah. Pareman baja tu, ya? Ba ndak pareman, eh. Ngeri tato kiri kanan. Oh, kiri kanan tato, eh. Ah. Ba mau dia tato, eh? Bagaji, baladiang. Sabalah kanan ni lope-lope. Oi, kagek lah tato paja tu, ya? Oh, sabalah ma? Sabalah kanan. Yo. Sabalah kanan badiang bagargaji. Ha. Paja tu gaso kena, so, gaso pernah nampak tu. Sia namo kecek tu, eh? Sia namo, sia namo? Eh, kecek hobi duonyo, cek. Apo hobi, cek? Mancibuak, cek, cek. Mamaso BT, cek, cek. Weh, tambah jaleh ciri paja tu. Sia namo ndak salah tu? Indra Sagon, nah, Indra Sagon namo, eh. Oh, Indra Sagon paja yang mambunuah anak ayam kecek urang tu. Yo lah, lapan ayam dibunuah kecek. Oh. Oh. Balik tu. Ba dituruik tu, ba? Wadia lah, piti 5 ribu mintak ya. Piti 5 ribu. Tu di rantau ndak ado bawa piti tu? Ndak ado doh, ongkosnyo pulang jo urang ko mah. Bajalan nak jauah ni. Ba ko pulang jo urang? Piti tu ndak ado aja ko eh. Ka dipangan. Eh, pati awak dah mah. Siapo camak dari rumah? Ah, duduak pulang lai, langsuang ka baiak. Pulang aja kadai ko juo. Babak. Eh, bilo pulang ko? Baru tadi tibo rumah, baru, bah. Gagah bana, eh, pulang, weh. Ah, gagah. Anak-anak si Minu ke, sa? Yo, Minu, ah. Nah, yo. Di ma induak tu kini? Ah, di rumah lah. Kalau ado pulang tadi le ko, ah. Mangangai apo, Bang? Paniau apa? Paniau aja dulu le ko, ah. Wah, apak duduak deh. Duduak, Pak. Apo ko? Mai, buek kopi, Mai. Siko duduak, Bang. Jauah bana. Ah, minta kopi lu dah. Bagai jadi ni takah ka bana ko, ah. Usuah jangan pulang rantau. Awak kan ditodong dek urang tadi. Ah, sia manuduah di kampuang ko. Itulah, awak baru pulang langsuang kanai todong. Bakongok bana di rantau, banyak makan katupek ah. Tak ado makan katupek, ado mah ado makan katupek. Alah, pakai sian je banyak makan katupek, ongok awak deh. Katupek banyak, mi banyak tu. Ongok deh. Amos tinggi ko ah. Antah apolah kau dapat, weh. Ni mah makan, biaso makan katupek tu lai. Tak ado makan katupek lai, lah ilang makan katupek tu. Mancaliak urang-urang cerdas, urang dak pernah makan katupek tu, ah. Makan katupek, makan tu ongok deh. Takana ado urang manuduah, urang manuduah. Batato gargaji mah. Hah? Oh, batato ladiang. Paja kalera, paja. Indra Sagon namo, eh. Ah, ni deh, yang timbul lah. Dakek ma, yo? Di ma tadi? Sinan tu dia dakek Munggo, Munggo sawah. Ah, deh, deh. Ah, suruah kamari, deh. Ah, deh. Oke. Gagah macam tu. Lah. Eh. Pitih tu untuak bali kopi ni. Ayo, bali tu. Tu gara-gara marantau banyak pitih anduang tu lah panyakik tu. Caro mamanggia Rindang, ya? Pokok ado lah. Jadi urang bagak siko, ya? Tahu urang saden lah, mamanggia, banyak nampak dah, nah. Marantau ko pitih mancari, pitih tangginiang cari. Basukses awak tu, mangginiang karajonyo tu. Ko pitih anduang nan maliang pai. Baru saminggu ang pai rantau je. Lah tido pulang dek. Eh. Ka manyusahkan urang di kampuang Pak mah ko. Ah, iko yang Indra Sagon ko, Bang? Ayo, siko ang tu ah. Batua, sabaliaknyo nampak, ayo. Jauah bana siko. Gadang aja. Itu mah nan disabuik ka abang tadi. Kanai todong je Indra Sagon dengan tato banyak tu je. Ah, tato aja. Bilo ang batato ko? Oh, patang. Suruah mancari manggih, mancari manggih, bang. Ah, urang nan todong. Lah, abih je pitih patang lah. Duit tato abih, eh. Dah tato ko. Abih, eh. Banyak bana gargaji, kai. Tato nan ngurus. I love you, yo lah. Tato mahal, eh. Bara ambiak pitih tadi tu? 5 ribu pitihnyo. Mah, 50 ribu ambiak, eh. Wah, banyak lagi tu, 5 ribu ambiak, 50 ribu, cak. Ada abang batangka jo lai. Minta kuat ado doh, tapi 10 ribu, 5 ribu gini. Akang kurang, pai tahu ang kurang, apo dek kakak baduo ko. Dek kakak baduo ko. Oh, ayah tu bini banyak bana. Masih iyo? Bini ndak tahu dek namo tu, ado ayah tu. Wah, ayah banyak bini, bini ayah, eh, Bang? Banyak bana yo bini ayah tu. Wah, tu lah mau dipermainkan kena ayah tu, tu tonyo dia. Oh, dia ko? Oh, lah. Tanyolah ka ayah tu. Betul gagah tu, Wak? Iyo, gagah aja. Be buek malam, bang buek malam, be buek siang. Itu beda aja. Pasti ya. Oi, tapi putih ah. Di wancak. Wancak, Wak. Utak ang cerdas. Dongo. Banyak makan katupek tu lah panyakik, eh. Banyak kan katupek, Wak? Bang dulu makan katupek. Kan anu rongok dulu mah. Iyo, kini tu katupek lah tu, ah. Ya, Bang Lagang mah. Cerdas, ah. Hah? Ha, bia ngongok tu ang larang adiak ang tu. Jadi adiak awak kaya? Adiak ang mah, beko abang ibu ayah ang tu, masih jaran, beri kain nak kenal ang tu. Pilih bagi pitih tadi tu, mai bagi aja. Bang manodong aja tu, ang tato panggang garang-garang gaji di sini. Yo pitih mau tato batang labih wah. Tu mintak urang bajak lai. Yo, Bang, jan duo nan tu lah. Kiro salah urang bajak lai, kakak kiro kan. Ah, duo nan tu lah. Duo, gantian duo panjang sini. Dah mua dah. Hah? Kakak mana mua? Awak geretak ni. Dah, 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 dah. Geretak ni. Kakak. Dah, dah, dah. Jadi dia apa, Bang? Tigo kakak ko. Dia awak ya? Gagah lah, Wak. Tolonglah, gang, ambiak makan katupek deh. Ni makan katupek deh, nak? Ha. Yo. Oke. Kalau makan katupek, pakai utangan. Yo, mana tahu tu makannyo nya. Nope. Oh, betul pagi sarapan katupek tu, goi. Ado kato mangajangnyo. Dado lah. Nak dado anggo. Dado pe karajo lah. Mangajang kan kecek tau. Ubi nya, ubi disabuik tadi apo, Gang? Kecek ubi mancibuak nyo samo ite. Ah, mancibuak je karajo ang leh. Eh, mado we, motor dong ti yo, awak. Hanyo Indra Sagon cukuik je, Indra nan tu nan bamasalah, Bang, bamasalah lah. Indak supayo takuik tadi, ko mangko model tu, cabuik ubi. Cek ayam lah lapan ikua dari bunuah aja. Wah, mau tayang kok. Kan itu mah lebih di mah. Mado, Dang. Sabananyo dia ko batua, Bang. Kakak ko cok baduto. Ah, dia utak cerdas mah, dia talalu cerdas mah, takut paling ngewa. Iyo, baduto panjangnyo, dia luruih ko aja lah ngongoknyo udah. Jancuk. Ko tato maha buek ya? Lagi piti 300 ribu habis dah. Mambuek tato ko maha di sinan tu, ah. Bisa mambuek tu. Ado kawan nan tu buek tato, ah. Tapi piti tu pajak lai, kiro dia lai kiro. Meh buru je lagi, eh. Mesti tu. Oh, bali kopi ko. Ah, bialah abang balian kopi ang, aku balian kopi ang. Gini abang kopi tu. Kopi ang. Ah, kini ko ubah iduik ang leh. Di kampuang ko dicaliak, abang caliak ko lah kaliru nampak pemuda ko je. Ba caro kini kito buek kelompok ba lai. Kelompok lah. Kelompok kito buek lai di kampuang ko. Bia ndak jadi gen terus, maju ang, nek. Ya, maju stek kan. Ah, bang, jadi ketua, anu, Indra Gon. Awak ketua? Ya, Indra Sagon, bang ketua deh. Ade. Awak bendahara? Ah, rambuang aja ndak luruih itu, bang bendahara. Wow. Oh, bengkel lo. Oh, bengkel lo. Bendahara tu tahu lah, rambuang luruih. Ah, rambuang aja bengkok, baru piti ka pacayo enggak? Luruih, ah. Malu, rambuang nyo tu. Aduh, kau cocok kau bendahara kau, ah. Bendahara ketua, pe. Ketua. Awak batato, ah. Bang, apa buek batato tang, mah? Ah, keamanan je lah, awak batato, keamanan je, ya. Awak keamanan? Ya. Ketua apo, ah? Ah, bang bagian anu lah, bagian manyisi-nyisi je, ngumpul-ngumpul anu, pambarasiah-barasiahan lah, tampek posko awak tu. Ah, dibuek kelompok awak kini, bah. Ah, kelompok acak, kelompok todong. Ah, banyak. Kelompok todong. Oh, jahek tu. Ya. Kelompok lah, Elok caki. Ah, melo itiak je, wah. Hah? Ah, bantu, minta bantu itiak, wah. Bantu itiak? Ah, mau itiak. Oh, itiak deh. Dia nyo itiak, wah, meh. Supayo agak kagak. Ado bagi-bagi macam-macam, tak duo je hilang dah. Kan? Awak yang mana ni? Kok tenang lah, Bang. Bang, bukan disogok lo, mudiang je gua. Udah dah dulu, ah. Sogok je tak duo-duo tu lah, dia ambiak je. Awak pada mana sih, kok? Awak tukang jago keamanan, si Randy lah ketua, eh. Sandi tu, ah. Oh, tu, ah. Awak ka mano, Nek? Yo, ka mano? Ah, tenang. Dari suduik ka suduik tu awak ka mano, Nek? Mambarasiahan kandang gunuang, eh. Eh, dia aja. Tu malu itiak siapo ko? Hah? Malu itiak? Aduh, dulu ko urang cari. Aduh, dulu ko? Banyak ko, Bang. Bagai itiak apo pesan? Itu susu kelompok lo. Pesan ka 2000. 2000. Dia nak cocok bendahara tu, ah. Deh, nah, awak tu kau siap, siap. Ah, manggirin tu liang caliak, anu, Indra Saguan. Hah? Lai yo caliak deh. Banyak mana BS je, KBS je banyak ba caro manggirang tu. Sopo tupai banyak catuih tupai manggih tu. Ah, rugi bang ni ko pokok lu. Ya, BS je saduanyo. Bel lah jua lah urang, Bang. Ragu je nya dia macam jak batato ko. Ah, rencana di kampuang ni ko. Tapi mau manuciak tu. Lah, ko itiak tu kan sakali je. Usaho untuk mambali okok ang dia ba caro leh surang. Rencana ka manggaleh mah. Aduh, nang ka manggaleh tak tahu. Bae manggaleh nasi pagi, Pak, eh, Pak. Daripado lontong dibali urang, pakak juta, eh, kalam. Bae manggaleh nasi. Pandai manggaleh nasi, ya. Lai, ma pandai manggaleh nasi, Pak. Oh, untuk sementara, amuah pai musuh kodak tu, manjak manggih. Beko dikicuah aja, wak, nyo dari tadi. Kena aja nah, beko indak. Aja manganga ya, ngecek ya. Manjak manggih lah, amuah ambo Indra Guan. Beko awak bawa, eh. Easy. Pandai manjak tu. Antah, awak dah tahu lo, awak baru sobok aja, bro. Awak baru tahu ya dia, bro. Suruah manjak beko lu, tes lu, di pandai manjak. Tes manjak lu deh. Ya, tes manjak. Tuan dah, beko namo mudo je kali kalian ni beko tu. Dah kurang apa. Kalah lu ado tupai beko. Tupai tak urang masak. Nan mudo bebes, sajo ko bawa pulang liak. Bisuak nah, bilo manyo manggih? Ah, bisuak. Bisuak manggih, manggih semua si Indra Sagon dah. Bisuak jam 4.30. Yo, oke. 5 sore. Subuah. Itu maliang manggih, maliang manggih tu. Beko dulu tu pai badoa, sompong sadoa tu, apo manggih tu? Tu Indra Sagon ni diherang tu. Salah tu be aja manjak manggih ka genang tu, tupai dengan mancaliak manjak. Uncah panah aku manjak. Tupai 5.30 alun tarang lagi deh. Uncah panah bagus deh, Bang. Uncah panah. Ya. Ni pandai ah. Pandai awak, pandai awak. Mangumpul manggih pandai lah. Yang mana lawan ke? Bisuak lah. Balawan lah, baladiang bana yo, wah. Baladiang tu, wah. Ah, bara ka diagiah gaji ko, Indra Sagon? Gaji apo tambah ka diagiah ko? Disuruah baraja tu, yo makannyo dah bagian tu. Makannyo tu. Bagaji nah, makan yo, kanyang. Training lo. Kalau gambar baru karajo tu training lo. Malawan jo. Training lo. Yo ka sukses apo indak? Baraja lo, mak. Jan dek awak pitih dulu. Ilmu cari. Jadi, ditunjuak ilmu lo. Ha, ilmu eh. Nak tahu ilmu dia ko. Ya, caliak bae ko. Ha, ado. Pandai sorang, pandai sorang tu, dia manggih. Oh, bagargaji kan nyo, ya, tak ada gaji ni, ang. Ah, manggih den tu lah, caliak ka diri lah. Dia lah masak tu, palak sen tu lah. Alhamdulillah, banyak cilok urang. Ah, tu pun caliak ko. Ah, jadi ente dah malam eh. Oh, tugas ko caliak ah, tukang caliak. Ayo ko tigo ah. Jadi ko sia, Bang? Iko ko ado sangkutan ajo mambarik ko. Oh, ado lah. Kan kakak si In tu. Ah, jadi manggih ko. Nak tato banggaan. Manggih main pinang walai. Ah, deh. Pinang. Ko suruah supai manggih ko kah? Manggih salah kinan tu cok cilok urang aja. Susah bana dengan tu patang ko. Ah, ndak tolong mangar. Ah, di mana lo ang? Bawah kolong jambatan. La ilaha illallah, apa acara itu? Tu lah tibo di kampuang, mintak lah pitih awak. Tu bali kopi nyo nah di rumah jo roti. Awak ragu je lalu kalau nyo batang, masak putiah buliah eh. Ragu je, apak cadiak ni. Sabananyo batua lah, Bang, eh. Namo eh, anu, tampang eh, pasti luruih kecek. Yang ngicuah kakak tadi. Kakak eh. Ah, kini di ma ayah ang tu kini lai? Ndak tahu lah. Bini lo jaleh ndak? Tah iyo nak. Bini taruih mano yo? Cacah bini, cacah bini je nak. Berarti samo ayah ko, eh, Bang? Eh, ayah ko. Oh. Ah, di ayah tu bini je ndak tahu namo dari banyak eh. Tapi pacak ko lain lo gagah lah, Bang. Putiah kan. Paja batato, selamo pai magadang. Tu tancak, cerdas eh. Ah, cerdas ya. Samo ko, ko gawak setiak. Namo payah, agak payah aja. Dia banyak makan ketupat pagi. Sekadang apo ya, ungguk eh. Malo sekarang tu. Atulah kaja bela lah, kan. Ya. Lah kanyang tu. Ayo. Akhir ni ko, yang sabi Bang Farid tu. Akhir cuma Bang Farid. Dia banyak ngecek. Cuma ngecek tu mangapa anu eh lai? Ha. Ah, beko ado tugas ang untuak beko, untuak ayam beko dek. Tangkok ayam, Pak? Ya, sanjo ko. Ha, beko nah. Ah, jan dabiah doh beko tu. Ayam. Masalah ko ayam, guys, suah. Ah, tu bak tugas mambawa balincah ko ayam tu. Oh, tayo pulang antong namun ko ayam tu ah. Nah. Ko pitih sindang pulang antong tu ah. Antong ko ayam tu jua ko. Ya. Wajar tu pitih ang. Pitih mah ibu saku lah, beri kakak mameras kakak. Jadi lapan ayam babunuah je, Bang. Yo, ko tangkok ciek dulu lah. Tu sembilan lai. Bunuah dulu, liak bakal lai. Ko ayam tu awas nampak ko lah, lah tibo di gadang lah. Deh, beko nah. Makanan Indomie ko nye. Hah? Indomie ko nye. Lagi nasi sapinji, Bang. Ya. Sapinji lagi nasi. Lontong makanan pakai utang ko juga, makan tu Indomie nye. Indomie lah tu. Jadi bapikia utang tu di dalam keretek, tek, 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 tek. Nah. Jadi nah. Lu tangkok ayam ko. Apa ko santai? Sanjo ko tangkok ayam. Santai lai, tunggu di kalam lu. Ah, tangkok ayam lai lah. Ayam ndak baiku tu yo, Bang? Yo, ndak baiku tu. Ah. Ndak baiku ayam tu. Ndak baiku ayam tu. Kapak sabalah tu nyo. Kapalo ado? Kapalo tempang. Tu baiku jalan. Ah, yo, kah tu. Enggak kali ah. Murah, murah nangkok tu. Manangkok murah, mancari payah. Jadi beko murah-murah aja. Kalau tangkok, bak masuk kandang lai. Kalau ayam, bak masuk kandang. Adi nah. Di kandang lai lah, Bang. Biasa di kandang ni. Iyolah. Urang pulang kantua ko diajak lu. Diajak lu. Kan lah mulai masuk hari ni. Nah, yang agak sediak sikit kan. Pada tadi kan. Ma, ma kopi tu, minta kopi tu ah. Ma kopi ko dah. Minta nah. Oh, lapau, lapau. Lapau ni dah. Ma kopi ko ah. Dah mangaleh dah, dah. Entah. Lah, ibu yang pindah tu. Galeh, galeh ni takambang ko ah. Urang kantua, urang gadai ko. Hah? Kayo gitu, ah. Ado susah ang pulang kantua tu namuah je ang buek. Banyak utang dah. Wah, ado utang. Di kampuang ado utang, Pak. Namuah je urang mampir urang gadai tu. Hah? Lah, usah lapis lah. Ah, Indra Sagon, ambo lah urang-urang ko baduo, tunjuakan tampek manggih tu. Buek kaduo ni. Ya. Yang manyusah je ko. Dah, pailah. Pai ang caliak manggih tu, ang ajak sakali mamanjek, caro tarik mamanjek. Jadilah bila wajahnya caro manjek tupai tu ya. Jangan lacuik tu lah, model baruak tu beko tu. Oh, itu baju lah. Makan tuang aja, Bang, teh, teh. Ya, ya. Malah lacuik gaya. Malah lawan udah pakuak lah dia, Bang. Satu lagi, ripa aja, Bang. Anggota nan ingak-ingak aja dapek aja. Bapakai utak aja, bah, caro ni. Dipecat wai boro. Macam apa nak pandai tu? Wah. Itu ulang. Ada dua lah. Walah. Katek apo katek lagi? Opi dan duonyo. Mantipu aja. Ada betul-betul. Kita buang loh. Apa? Payah gitu, Pak. Eh, bentuk pasal apa pitih lu ah? Ada pitih lah. Apa, apa? Apa tadi di tempat? Oh, iya. Ada yang patut-patut, eh. Oh, iya, ya. Eh, gaji kenyang tau? Ndak, Bang, ndak, Bang. Eh, bunuh ah. Ada pitih, Bang. Eh, tahu, Bang, sadan, Bang. Alah, pakua lah dia mau, Bang. Kalah, Bang. Lah, liak, lah, liak. Aku memang bilang ni sudah. Baik lah, nak. Itu Bang Kecian. Kan lepak. Buek apa siang, Bang, malam tu lah nguyang, ya. Ah, pailah dia lah. Jadi manggil tu apa, urang urusan gua. Tapi gua. Salah.